Homola rongo sulummo nagor degong tor bugu. Bego pulim juju a patturu turu gojang, Jum Sodok Times-or siye ar suniye lokkunore. Amar je Changma jador ridi sudomor je aju piju amolottun duri tara je gan bajana baje etton, agedi je tara gan bajna hingi bajedak ba hingi tara gan bajna baje baje tara monanire utsaho didak, sette tara agedi ei je Changma jador ridi sudomor elo ei duduk, hengorong, er pore ei singe elo, tara sini baje baje ettak. Ikki dega jatte sini din din lugei jalloi. Sette se jinissani aro pude tulibatte Jum Sodok Times News Channel-lo Tripura rejjor Munugang bamot, Lalsorar adamot te arokbar visit gora lumilugi. Ki jibe amar hengorong baje degebo ba jibe banei degebo, ami tar loi ikki sin porisoy guribatte jebong toma begor mujungi. Te ikkini ama mai ajil oyegi, jibittun ami hengorong hingine banan, hingine bajan, se jinissan ami sigibong. Te ikkini ama mai ajil age, ei Lalsora bamottun, ei Sunanu, ei Nisiranjan Chakma. Te bego pulim juju gojang, ei Jum Sodok Times News Channel-o toppettun. Aju piju amolottun durine je, ei tara je gan bajana baje ettak, ei hengorong, duduk, singe baje baje ettak, ta ba tara agedi bajedak, udit piye je tui ei hengorong je hingi bajan ba hingi banan, se jinissan ama mai ekkena tui pude tuli di amare dege de, se jinissan amare sege jede, senotte ami tore hujuli guribong, se jinissanore ekkena tumi pude tuli didi. Bekkunore juju, icche Jum Time sodor iya, ei je media re bekkunore juju, icche temon no janong, ja janong, mui icche tomare degem, hina hoide hinguri hengorong banan, hinguri bajan, mui dege parim. Karon se hengorong banade gele hina hoide gom baj lage, buji paccho noi, no dogore. To tobe mui niyoman degem, mor ekka bani age, siyan bej sune parim tomare. Mui ikkine hina hoide banene degem tomare siyan. Ode iyan ye, huji baccho noi, buro baj lage. Te iye ekka huji dogabo mona system anotte degongotte. Etto bangori loge, nune loi, te prothome mui hengorong banangi dege dim. Ene ene bukko sada pore. Ei ekko ir age. Ei ir bora elung. Di side-odi tanelung. Er poredi hi gurim mui iyenot habongor. Iyot habine habi indi ekka onumanik guri lolung. Iyot o habongor. Te bukko mui tani longor. Te iyen olo. Te poredi ini pijediyo dak dinei di nilan iye mara pore. Aro huji do baccho, mui bana system ani degongotte. Te banei lung, iye moddye gurinei mui sirim, tin dor gurim. Ei. Te iyen olode dabana, indi ekkan dabana, indi ekkan dabana. Te iyen ole jilen hoide ami, jilen. Te jilenore mui i gotona bodo gurinei habim. Habilung. Te iyenore ekka padala gora poribo aro. Padala gurinei. Te iyen gome dale sada pore. Aro baccho huji hine saji no parongor, system an degongotte. Te ikkine jilen olo, iyen bajibo. Te iyen mui habongor. Mane duriyo manibar sirebo bani, sire hoide ai, hengorongo sirebo. Te sirebo banei lung mui, iyenot duri baneinei mani dogora pore. Te tobe iyan no bajibo, mui mane system-an degilunge, mor ekka bani age. Iye thik iyano dokke gurinei, iye moddhe hotat iye gocchong. Hi nang hoide iyan sajile iyano dokke bel obogoi moddhedan. Te iyan thebogoi. Te iyan puroni iyan age baneye. Te agedi Changma une gaan ganne hi anye rinei. Ui, iya. Ranga sulmo nagor degong tor bugut. Tujo dumo dokken guri angere tor bugut. Ju ju aro ekbar. Te ami ikke tottun di egor mulok, hi honde, je agedi puroni dinot je gaan gedak, ei ubo git, er poredi jora git je gedak. Te ami di egor hoyekko jora git ar ubo git sunibar tottun daraj guri. Sodok kore bekkune ju ju. Ja janong, temon mok gulabo yo temon iya noi. Agedi sunyonge hi Nor Dhor Nor Buli pala, puroni itihasot age. Te siyeni ekkena guri ikko dibe gaan mui tomare sunem, ubo gido gojai. Ebong ui bang agedi je sanoi 12 mas hon, se 12 majo ekkena di ikko line sunem. Te prothome mui bekkune ju ju bulore homa guriba, ei je Nor Buli palabo mui di ekkan hoda tuli dhorongor. Hala ore je borong bo, ikkena Nor Dhor Nor Buli pala guri mui arammo. Banga bareng tunyoni, puroni buro buri hoda sunyoni. Gappe mador belakke, bade rane helakke, puroni Nor Dhor Nor Buli. Elakke. Pani ye humottun, te atte atte guri jagi udi lo bebe Nor Buli. Humottun. Biji heye bon boroi, ile atro jebon nagori torbonoi. Nade hami pire ebong, honni nade age ebong, mono ajare pure ebong. Agedi ikko boiddottun piyong, se boibe ligi nejeyong, ikke ariyong. Te sei mane sei golpogun likke elak, sei golpogunno darai hi honde sei ubo gittun joranne? Accha. Siyeni hodani oi tara git. Je hodani hoba ubo git odi tara hon, jemon hengon odi hon, singedi git gan bujo buji hon tara sekke dinot. Accha. Ekke dinot do bagi hole no buji ami. Sekke dinot hengon odi hole bujon tara. Singedi hole bujon, dudo odi hole bujon. Te aro ekkan hojoli gurim, ei je jubi jora git hon, jora git hunore hon, huttun joran, se jora gitto iye je hikke guri gan, sin ekka aro ekkola amar photo tuli dibat. Bekkune juju, kenya jora git temon no janong, ar ja janang tagem ai. Sigon sora morong sobon nitto lui sagong. Side nagori ogurobon tottei mui agong. Jumole ja bachoribo udere sumala. Dine rede no tejibon tui na muhala. Sigon sora morong sobon nitto lui sagong. Side nagori oburobon tottei mui agong. Iyan gani ai jora gani. Oh. Te sini agedi dinot je buro buri guni gedak, ar poredi hi honne agedi dinot langi langi tarao gedak se gani. Oi, oi. Mane sinittun tara hoda mane ubo gidodi ba jora gidodi hole se hodani bujo buji oi di. Oi, oi. Oh, accha. Te ikkini ei je ubo git, jora git je amare ei je Jum Sodok Times News channel-o visit gora ini je amare edokkani tui segele ba degelong, tottun sunilong, sette aro ekbar Ottaliye hojpana, patturu turu gojangor tore. Mui ikkine, mui ikke bortomane hi gorong, ba ja janong ai. Mui ikkine ei hi nang hoide Changma bhasha ba Bangla bhashai Siddhartho jonmo hoite girihoti ag porjonto mui hissu no gorong. Ebong manye dokke do no janong, ja janong ai. Changma bhasha ebong Bangla bhasha hissu no mui gorong. Ebong ei je amar Changma somajor riti niti onusare mui je phol mul phule pagore mui sulungo ujai gorong. Ei iyeni gorong ei ai. Ami tomaidu aro ei Changma jador je puroni ridi sudom age, sini ami hude tulibar ba degebar tomaidu ami selekta guribong. Sette icche ei video bo iyot song thum guri dilung. Bekkunore juju.